Vuka Bulawayo, vuka. Vuka Bulawayo, vuka. Vuka Bulawayo, vuka. Vuka Nansi isikipha lesi, yasibona lesi sikipha lesi. Support Vuka Bulawayo, vuka. Nasibona esiyiphinki la. Thengela izihlobo zakho. Mjibale, umama uthe uyasifuna isikipha lesi. Philip Sibanda, Filter. Ukhulume Thompson, uthenge isikipha, uthenge amakhosi. Ngathi siyalibonga kakhulu lani uthatha ithuba leli ukuthi libuye sizohlangana nje singabantu bakoBulawayo and basically amaZulu. Ngiyababona mama lawa. Ngiyababona yini? Vuka Bulawayo, vuka. Ngicela nibatshayele izandla into abayenza ku-community inkulu kakhulu. Asibasapoteni. Bama-functions ababuyayo imali abethukize khathesi ngaphambi thumele ekhaya bethi asiyimali mahala namhla ilanga lakho. Abafuna urejesta imisebenzi yokudoneta anything ngasiyana labona-ke ikhona lapha amafomu lawo amafomu akho lo ngama-ambulensi lo akhulumanga bengekho ngendawo sezo ama-ambulensi ama-ambulensi ekhaya lo mtshayela izandla-ke. Uyathola abantu bangadawunesha vile enkulumo wasekhona ezibhedlela ngama-ambulensi. Isiyo umuntu oyakho isejana khathesi ekhaya bayahamba siyakhona. Noma bomama la uyaletha le-all people's home tshayela izandla layo. Laba Zimbabwe unemployed people of Zimbabwe mtshayela izandla mama. Wena funa imsisasebenzi ekhaya thola imisebenzi lakho. Nangu lo yakha lo. Bakithi sitshayela izandla lento batshayela izandla siyabona abasithi. Vuka Bulawayo, Into le ukuvuselela i-spirit of togetherness, ukubambana lokusebenzelana ndawonye. Nina lonke elibizwe ukuthi lizokhuluma lapha libizelwe isizathu esisodwa ukubana liyazama ukusebenzela uBulawayo. Umsebenzi wenu lo-ke asikuthi abantu abawuboni, senisebenzile ukuthuthukisa iBulawayo. Abanye basebenza ukuthengela abantu imithi ezibhedlela, abanye banika ingubo, abanye bayakha, abanye bahambisa imali, abanye bagcina intandane. So ngakho silibizile lonke ukuthi-ke namhlanje let's get together sikhulumeni ngodaba loluqakathekile kangaka lomuzi wakithi woBulawayo. Ngiyabona ukuthi uBulawayo sisivuthu njani and yini yonke engayiphakamisa lapha. Siyezwana bakwethu. Osisi uNomsa liyamazi ukuthi besenzani, wenzani labantwana. Last time I heard they were 30 something. 35 abantwana abathola ngusisi Nomsa intandane ezilahliweyo, ezifelwayo, ezingabazali, ezinganakwa ngumuntu, uhulumende loba ngubani. Kodwa sonke abengilande siyazinanza ngiyozifundisayo ezithengela ama-uniform ebhadala ama-school fees. Phela abantu ekhaya bakwazi ukuthi i-school fees kuthiwa ngamahhala, ngamanga lokho. Umntwana uyabhadaliswa, isikolo senzelana ngama-SDA, abazali bavumelana wonke umntwana uyabhadala. So akula sikolo samahhala eZimbabwe. Kodwa sister uNomsa uyakwenza njalo-ke. Kulomcimbi wakhe kumele semsela mhla ka-17 November. Mhla ka-17 November kumele siyexhasana naye lapha simsapoti sister Nomsa. Mtshaleni izandla. Sanibonani. Nomsa Lerane ngikusekhezi eZamanyoni. Sile-organization yethu ekuthiwa yi-Open Foundation. Sikhangele abantwana, siyabafundisa abazintandane abasemakhaya. Sile 35 at the moment. Abasemakhaya. eMatabeleland South, eMatabeleland North nase-Midlands. So sibabhadalela i-school fees, bathengele ama-uniforms, bathengele just ama-basics, okay, awesikolo. Abantwana esibakhangelayo most abanabazali, abazali babo balokhuza bayagula or something like that, but there will be something yabe yenza ukuthi umzali wakhona kakwanisi ukubamba. Abantwana bethu nabengafundanga sobayini like amaNdebele afundanga, yiyo abafundanga ngoba phela sibafundisana. Asifundiseni abantwana, cela lisapoti abantu bakithi. Mhlaka-17 next month sebese-Sheffield. Kufa kulokhu ku-Facebook iMophane Foundation, or nawungabheka kweyami Facebook page nguNomsa Nengevane, into eziningi ngiziphosta kweyami Facebook page and iwebsite yethu www.mophanefoundation.org. Ngiyabonga. Plug Moyo ewoZambezi, indoda esebenze kakhulu kuleli lizwe kwezama-arts ne-music, bhoda ngamazwe, isafika ko-America, uyafundisa emayunivesithi atshiyeneyo, uyagidisa umgido yesintu kunye lesikhalangeni lijame vele emakhalangeni bonakale ke bantwawethu. Yeah. Sanibonani. Hayi, mina ngilijaha lasesikhalangeni, elikhuleli selusinkomo lembuzi lamadonki. Njengoba ningizwa ngikhuluma uMdi wami kuba ngomkade. Akulake okuningi, sithanda ukubonga u-Ezra noSox abayenza inhlelo ezinhle zokuthola sihlangane, sibonane, sixoxisane, sinetwork. Then shortly ekhaya siyakhela ama-clinic ethu, asimeleli government ukuthi asiyakhele ama-clinic. So ngafika ePlumtree lapho evela khona, isikolo sethu siyaspenda every year ngoDecember, siyaspenda isikolo, silungisa amabhentshi, siwa-repair, sithenga amanye amabhentshi. As I speak right now, sine-clinic yethu esiziyakhelayo, sizasiqhatshela unesi wethu ozakhangela abantu bakithi abadala bethu, ngoba kule nkulumo ethi khona Zimbabweans are very patriotic, especially nxa sebefile bayathanda ukuthi bona bebuyiselwe ekhaya. Kodwa kuba kubi, yebo, kuba kubi ukuthi bona abantu laba bebe ngabantu abakubekayo kuphela, wena ungazange ufake nje imbijana kubantu laba owavela khona. Uma lonke lingacabanga nje ama-primary school wenu lapho elavela khona ukuthi bona what is it that you've done. Kulula ungathatha nje okuyibhokisi uye ko-99 pin shop, ugcwalise isuitcase lamapheni, lama-ballpoint, lama-book. It makes such a difference. So into engizama ukuthi ngiyitsho nje ngamafishane ukuthi bona yebo singakhala ngombuso, but nathi asisibuzelile ukuthi bona kuyini esikwenzayo lapho esavela khona, even if kungokuncane, every little helps, islogan sika Tesco. Ngiyabonga emoya. Angithathe isikhathi kulosisi lapha-ke sethole iproject yakhe, uyakha wadizayina ayasebenzela eZimbabwe, wahlangana namakhiwa akhe labavumelana ukuthi hhayi engaqalisa ukwakhela abantu izindlu ekhaya, etsha izitina ziyahlupha. Usithasi Phepha Nkomo bengahamba-ke lo mngani wakho. Ngithole njani? Sanibonani. Sanibonani lonke. Yebo, mina ngusithandazile Nkomo Siphepha. So thina esikwenzayo ukuthi siyathengisa imishina yokwakha. Umshina wethu yenza umshina oyi-1 uyenza izinto eziyi-55, just one machine, 55 molds. So thina what we are doing is sadecide ukuhamba introduce eBulawayo ukuthi sisebenzele with young people abangasebenziyo. So this year besise-trade fair sitshengisa imishina yethu, manje sise-Nketha 7 lapho esenza khona izitina, sisenza ama-roof tiles, indlu uyayakha uyiqede. So siyacela ukuthi ni-support especially for abantwana ekhaya, young people who are not working. Uyakwazi ukuthi eBulawayo kunzima njani. So this is why lo mngani wami, this is Oliver is the director. Uye-ke okhanda imishina yena-ke ubhuti yena lo. So sihamba sonke, we travel to South Africa, introduce us, so we work for Southern Africa. But in Zimbabwe is very important, especially for me from Bulawayo. I believe with Bulawayo we need to do a lot for Bulawayo. In Bulawayo we need to wake up and do and start projects. Ukwenzela ukuthi abantwana bayajubeka bathola benatha utshwala bengazi into ezayo, abanye sebesebephambene engqondweni. Yes, siyabonga. Ofuna umtshina ukuthi ezokhanda isitina lami sigcoba amadaka, ngiyabuya ngizosibona-ke laphana. Yebo, siyabonga. Thank you very much. I-founder yeMthokazi Queens. Mthokazi Queens is a women's organization. Inhlansi yabomama. Omama laba abaningi bakobulawayo bonke benza imisebenzi yabo emihle, batshiyene emsebenzini kodwa basebenzela edolobheni elilodwa. Mtshaleni izandla-ke usazimanala. Hello, sanibonani. Vuka Bulawayo, vuka! Vuka! Bulawayo, vuka! Vuka! Thank you so very much. Thank you, ngiyabonga kakhulu. Ngithanda ukubonga u-Ezra noBhuti Socks for the organization of this event and for giving us the honor to be here tonight. Kuthiwa ngikhulume ngesiNdebele. So siyabonga kakhulu. Mina igama nguSazini Malaba. Founder weMthokazi Queens UK. IMthokazi Queens is a women's organization that was formed in November 2015. The sole purpose of iMthokazi bekuyikuthi singomama sihlangane sibambane sikwazi ukuthi siphakamisele i-culture yethu phezulu, because besithola esikhathini esiningi sisiba lama-challenges wokuthi asibambananga, asikwazi ukuthi sitholana ngaphi, asilazinto esizenzayo as a community. So within Mthokazi Queens over the last few years sesiyenze izinto ezihlukeneyo, silezinto ezihlukeneyo esizenzayo from empowering each other khona lapha e-UK. So what we have done is silama birthday clubs, silama burials, silama car buying schemes, and as well as working with our disadvantaged people back home. So our main project for the last 2 years has been Entembeni Old People's Home. So we've supported Entembeni financially and in other ways as well. Siyacela ukubana nxa sisebenza ningasisapota ngokuthi nani ama-donations are always welcome, because we do hold ama-open events for everybody. So it's not just ama-members kuphela. So silama-open events whereby nani liyakwanisa ukubuya nizobona imisebenzi yethu isincedise. Ngiyabonga. Lonke lapha ngiyakwazi ukuthi laba nxa ngikhangela izicucafundo ezingaba ziyesabeka. Kungani abantu bakithi abafundanga ngoba basiphakamisana njengoba sizwana la. I can see nurses, highly qualified people la, kulamadokotela, ama-social workers, kodwa kula muntu owananzayo. Sibonile bayadobhana khona ngale labana babo abangani balokwenyesini. Umuntu uzothiwa sesesikhundleni esiphezulu khona ngale ngoba bayaphakamisana bodwa, mina ngaliphakamisana khona. Yabantu akhona kumele siphakamisene, sitshaleni izandla bakithi. Okwamanje from iZupha, uMrs Moyo, ngicela ukuthi azakhulume la iZupha. Mrs Moyo, Mrs Moyo, tshaleni izandla babebuya ngapha ngaphambili. Association, Zimbabwe is a whole. ago, iZimbabwe what Employed People's Association sisenzela labantu abangasebenziyo ukuthi uMaNkomo usithandazile wathi benzela abantwana abangasebenziyo. So thina singaphandle komnyama kweBulawayo, siku-ward 19 uChieftain. So we appreciate, siyacela ukuthi lisincedise bakithi, ukuthi sincedise intandane zikaMbembu lezi. Ngiyabonga, thank you. Ngicela-ke thina Nobri mtshaleni izandla intombazana yakithi ngolakithi loyo. Lapha ongasebenziyo uyaphuma sethola umsebenzi, uyasebenza. Sanibonani bonke. Mina akunakhaya, ngilindele kodwa kuleso sigaba. I-Whispers of Comfort yaqala ngo-2002. 2002 sasincedisa abantwana abalimeleyo, physical disability. Kodwa ngathi sengifike elizweni leli ngafisa ukuthi kulama-silent disabilities, learning disabilities, autistic spectrum disorder, lokunjengakhonokuyana. Asengicabanga ukuthi kanti ngakithi indaba singanakekeli abantu abalama-learning disabilities, ikakhulu isikhathi esinengi abantwana ama-disability amancane enjenge-dyslexia. Esikolweni umntwana uyatshaywa kuthiwe isiqoqodo, kumbe kuthiwa ngumntwana ongakwanisiyo ukuthi akwanise ukufunda. But i-problem ekhona yikuthi umbalisi omfundisayo ufundisa ngendlela engayisiyo. So ngahamba ngakhangela esikolweni, ngafika esikolweni kasila ukuthola ama-learning assistant. So okwabathesi sa-partner le-Ministry of Education koBulawayo, sizaqala ku-peri-urban areas like eRobert Nyoka, ukuthi sizame ukuthi singene esikolweni sincedise abantwana abalama-disabilities anjengabo-dyslexia, dyspraxia. Then sa-partner lomunye psychologist ozasenzela ama-assessment for abantwana abaku-autistic spectrum disorder. Autistic spectrum disorder esizweni sethu asiyazi, and abantwana bakhona sibathi baloyiwe, balezathuthwana, bayizikolo, abalazikhona. It's just a matter of ukuthi sibazwisise, and ikakhulu ukuthi lokusebenza labomama, abazali babantwana abanjalo, ukuthi sibafundise ukuthi abantwana laba baphathwe njani. Mina i-background yami is training. Nga-traina kakhulu abantu who are on the autistic spectrum disorder. Some people baleminye imisebenzi kuma-technology companies ngoba babezuze usizo, and I just feel we need to bring that back to Bulawayo, and I'm bringing it back because nga-partner the technology company ngathi eFazonest sile learning center kulama-computers, sebesithe njalo bazasidonethela amanye ama-assistive technologies like i-eye gaze lama-different ones wokuthi ngakhona ukuthi sincedise abantwana abaku-autistic spectrum disorder. So asebenzame ukuthi sikhulumeni emakhaya naye, si-spread i-word. Xa nifuna kwazi more, dinganini kuthiwa yi-Whispers of Comfort, ikhona ku-Facebook, whispersofcomfort.org, ku-Google. Xa kuzokumele ukuthi nikhulume nami, uzizise ngokuthi singancedisana njani, kumbe abanye abayasebenza ku-healthcare zabakuthishe, nxa ukuthi sizozama ukuthi singaba umsebenzi kani njani sivuselele uBulawayo. Ngicelani ngibonge kakhulu. Kakhulu ku-Sof lo-Ezra for this event. Mina ibizo lami nguSithule, ngimelele iQoki Izindlovukazi. IQoki Izindlovukazi singabomama almost 4,000 plus. Siqalise about 2 years ago. Inhlanganiso yethu si-supporta nalapha lasekhaya. Lapha sasithengelana ama-properties singabomama, helping each other uku-raise imali yama-deposits, sithenge izindlu, and then sincedisana ukuhambela ezifeni njengemthwakazi Queens. Also kuningi sivakatshela abantu abasezibhedlela abangelazihlobo, siyabavakatshela. Umuntu singabakwazi ukuthi usesibhedlela and kala muntu omhambelayo, siyamhambela ukududuzana nje. Then back home siya-support isibhedlela. So far we've supported about 13, no, 15 actually, district hospitals. Si-include impilo le recently sihambise izinto eThornbury for i-cholera. So sinama-boreholes esiwenzayo, about 100 of us. Esenza ukugebhelana ama-balls. Also esikunye esikwenzayo cattle farming. Last month sithenge i-land esifuna ukuthi siyakhe izindlu, probably nxa kungaba yi-high density singayakha ezingu-200, but singathi kube yi-medium probably sizayakha ezingu-100. It's a big project, but omama bakhona babambele and ba-committed. Also ekunye sesikwenzile, siqalisa ikliniki yethu, iyavulwa anytime from now, ise-city center, dialysis clinic le, walk-in center, mental health, lama izilonda leziyana ezingalaphekiyo. So nxa lilezihlobo zenu eziyabe zilema-problems, siyabe sile clinic evula 24/7, iQoki Health Care Center. Okunye kuningi kakhulu esikwenzayo, on top of my head ngeke ngikuliste konke, but esikucelayo ukuthi obaba yekelana omama benu bejoyineni. Sibaningi, singabambana sonke nini, we can go far. We've heard abantu bebuza besithi amadoda singakwenza njani lokhu, ngoba ukubambana kuchiyene, but wonke umuntu can play a role ukuze sithuthukise. Sasibuza, we had a meeting, sibuza ngama-buildings lawana asethawuni angasebenzi, avaliwe and stuff like that, but thina singomama it might prove ukuthi ku-difficult, but umsebenzi wenu bobaba akula munye umuntu ongakwenza. You can start ukuthi liqalise ukuzwisisa ukuthi how can you go about ukuthi livuselele iBulawayo. Kulento eziningi kakhulu ezingayenziwa. So siyabonga for i-event leyi ukuthi sibonisane nini, sidonseni kanye kanye. I know kwesinye isikhathi siyachothozana siyenze nini, but okuqakathekileyo ukuthi sithuthukise i-community yethu. Ngiyabonga kakhulu. Yeah. Hello everyone, Linjani. Okay, thank you very much to iVuka Bulawayo Vuka team, Ezra, Sox, TD, everyone. Nani siyabonga kakhulu lani uthatha ithuba leli ukuthi nibuye sizohlangana nje singabantu bakoBulawayo and basically amaZimbabweans. So thina siyi-Express Links Money Transfer Company. Siyathumela imali ekhaya and guaranteed cash collection ekoBulawayo. Ngenxa yokuthi khathesi, as you know ukuthi there's e-cash flow problem ekhaya, but thina it's not never our problem. So sile office yethu ese-Fidelity Life Center, yikho lapha ekoBulawayo and eHarare. Sile office yethu eseHarare futhi. Kodwa nxa ulifuna ukuthi lithumeze izimali, ayisikuthi senze i-cash collection kuphela. Siyakwazi siyafaka kuma-bank, siyenza i-bank transfer, siyabhadala ama-school fees, siyabhadala ama-bills as well, ZESA, water, ama-rates, ama-bills zonke elingafuna ukuwabhadala, even ama-companies. So nxa lifuna ukuthi silincedise ukuthi ikwanise ukuthumeza imali ekhaya without a problem, think of Express Links Money Transfer. And thina we value our clients and we work as a team. So kukithi kuqakathekile kakhulu ukuthi nxa kule anything elingakuzwisisiyo, sikhona thina as a team ukuthi sikwanise ukuliphendula ngayo yonke imibuzo elifuna ukuthi libe yazi. So today, anyone who signed up with us today, for their first transaction, bazathola i-first transaction yabo will be free. And also we're running a raffle namhla. Sizachoose abantu abangu-3 kulaba abawinileyo. The first 3 transactions will be fee free. So anyone obelembuzo and anything to do with money transfer, please feel free to come to our table. Siyaliphendula yonke imibuzo elifuna. So thank you very much, and I hope you have a great night today. Thank you. Free yona yimadlana yona le. Oh, ngithanda izandla. Bakithi kulama t-shirts laphana eBulawayo original, ngodudu ziyathuma. Ngicela ungiphe one t-shirt masiyana. I-t-shirt ezithengiswayo lezi ezakoBulawayo Vuka, Bulawayo Vuka. Nazi izikipa lezi, yasibona lezi zikipa lezi. Support Vuka Bulawayo Vuka. Nasibona esiyiphinki la. Thengela izihlobo zakho. Ndibale. Umama uthe uyasifuna isikipa lesi. Philip Sibanda. Finza. Ukhulume Thompson, ngithenge isikipa, thele umakhosikazi. Labafazi ezindini. Khulumela kulomfazi, kulomfazi endini. Yeah. Batshane izandla. Tidi, come here. Tidi, buya lapha. Ladies and gentlemen, ngifuna ke litshale umntwana lo ke izandla. Umntwana lo ke ngiyodizayina yonke into umsebenzi wethu siwenza. Ngiyade gijima ngaphambili yonke into. Buya phela sokisi. Chomi yami lo mfana wami lo sikhula sonke, sihamba sonke, sifike eThembeni sifike yonke indawo. So lokho sake sakuplana sihlezi yena esale Dubai nase South Africa. Sathi singahlazana wakithi sithi vuka Bulawayo vuka. Sayiplana leke i-project yethu le kanje last year. Last year mthalezana u-DJ Sox lo ke. U-DJ Sox again ke wavarebu ehamba nequla lakhe u-DJ Z yabona si Wezilo Zimedini Bulawayo from Sheffield. Ule team yakhe nango kunye ule rasta laphana ke Victor laba abantu xa bafuna emtshadweni yakho emaphathini bakhona. The next project yakhe uyatshaya ke eMthokazi. Kumhlaka esakwazi. Mhlaka bani? Tshela kudala. Basakwazi ukuthi umhlaka bani kodwa kule party yabomama uMthokazi uPrince izayitshayela ke London. Ikhaya ngapha lambele basupporta nama events ekhaya bakithi sebakhulu. Umntana lo usebenza ebusuku nemini uyakufonela ngo 2 AM elokho sithi into la ngizwisisi. Can we change this? Let's make it this. Umntana kalali lo usenza kadala nxa ufuna ukwenzela into eziphutshayo lo. This is the girl to do your things. Kudala sebenza la isikhathi eside 5 years sebenza la uthi umtshele nzanda. Thank you so much. Ukuthi sitshenge ukuthi sisuka ngaphi thina siyacela ke uZambezi le Flame Lily bangene kwamanje. uZambezi amabheja abo batshalele izandla bengena. Yeah. Ngangatholanga ebelethukameni ngangatholanga but bangavele ngokubo-Facebook yonke. Ngiyakwazi ukubakhipha nawo kuthiwa nguyisisa lo. Omunye bembuza ukuthi kanjani onganosisa nguye yena. Okay, siyabonga kakhulu. Thank you very much for the support. Hold on, Mr. Hold on. Vuka Bulawayo, Kings and Queens, vuka. Kulomhlaba. Wothi mina ngiya.